Shwmae pawb, a mi y Davies Rana sydd yma, a dwi ar yr wyddfa ar gyfer COPA1, sef yr uwch-gynhadledd gyntaf erioed ar gyfer yr amgylchedd. Ond chi siŵr o fod yn meddwl, beth yw COPA? Pam COPA? Pwy sydd yma a beth mae'n mynd i fod yn neud? Wel, gadewch i fi weid mwy amdano hwnna. Mae sawl person ifanc wedi dod yma o ysgolion gwahanol heddiw i daclo y problem sydd gyda ni, sef yr argyfwng, llygredd a'r mynydd hyfryd a phrydferth yna. Ond yn amlwg mae rhaid i nhw cyflwyno'r syniadau mawr yma at y hwyluswyr i drial ennill 1,500 o bunnoedd i buddsoddi mewn yr amgylchedd. Nawr mae hyn gyd wedi digwydd diolch enfawr i'r Loteri Genedlaethol a Phrifysgol Bangor. Heb os yna goni bai i chi, bydde hyn ddim yn bosib. Ond erbyn nawr, chi siŵr fod yn meddwl am ir. Dewch ni weld beth sy'n mynd mlaen de. Wel, dewch gyda fi de. Nawr te, mae rhaid fi cadw'n dywel achos mae pob person, pob plentyn a pob grŵp yn cyflwyno syniadau nhw i'r hwyluswyr, sef Liz, Safel Robert, Cassie Wyn a Pryderi a Richard. A maen nhw wrthi yn brysur iawn ac yn trafod. Reit te, mae'r amser wedi dod i mynd fyny i'r copa a byddwn ni'n mynd ar y tren yn fuan iawn. Felly, bant ni. Private booth i fi. Lovely, diolch. Dyma ni, Amir Davies Rana, grŵp 1 o Ysgol Brynefail. Wrth i ni dringo fyny nawr, fi jyst yn meddwl am y quiz yma bore yma. Banana yn fwy o ddiddario o fewn 2 flynedd ac yna darn o blastig fel hyn 450 o flynyddoedd, sydd yn wyllt i feddwl. A rhywbeth, dych chi ddim yn ystyried o oedran ifanc, ond wrth gwrs gyda pawb yma heddiw, mae da nhw'r cyfle i ddysgu, gwybod beth mae rhaid i nhw'n wneud gyda sbwriel nhw. Enghraifft heddi, maen nhw'n mynd â sbwriel gyda nhw, pecynau bwyd gyda nhw, ac wrth gwrs gyda'r peels banana, mynd syth gyda nhw hefyd. Pwysig iawn bod nhw ddim yn aros ar y ddeiar ac yn achosi niwed ar y ddeiar hefyd. So, pwysig iawn i gofio. 1,085 metr. Bant i'r copa, dewch ni weld be sydd i weld, ond mae lot o niwl gyda ni heddiw. Gwaith caled dod yma heddiw. Teimlo'n balch iawn a phawd o pawb. Arbennig. So, dyma ni de, ar ben copa'r wyddfa. Ardderchog am ir. Wel, da ni de, nôl lawr. Mae'r amser wedi cyrraedd, a prynhawn yn yr auditorium, lle ni'n mynd i cael tipyn o seremoni wobrwyo ar ôl gwylio y ffilm sydd wedi cael ei cynnyrchu. Ac wrth gwrs bydd y prize o 1,500 o bunnoedd yn cael ei buddsoddi mewn i'r prosiect i'r enillwyr. Dewch gyda ni i gwylio. Prynhawn da? Diolch enfawr. Nawr wrth gwrs, last push gyda ni. Bron a gorffen, ond ran pwysig nawr i wneud wrth gwrs. Yn sydyn iawn, ni'n mynd i gwylio fideo tua 5 munud o hyd gyda'r montaj o beth ydych chi wedi bod yn wneud. Ac wrth gwrs, ewn ni o fyna syth mewn i wobrwyo chi. Ond y wobr gyda yr adran polisi felly yn mynd i Ysgol Tywyn a Martha, Sylwi a Derek. Diolch yn fawr iawn i pob am y cyfle gwych yma. Ac gobeithio bod syniad yn ei ddeitha. Swn i'n licio llongyfarch yn fawr iawn i Ysgol Dyffryn Ogwen. Be sgynnoch chi ddeud? Wel, jyst diolch am gadael ni, dangos greadigrwydd ni i chi, a dim bob dim yn gorfod bod yn dros we ar internet. Hwna'n hefyd cymryd beth yn fy hun. Nawr, wrth gwrs, y prif neges heddiw yw
i dysgu deall am amgylchydd ni, ond beth sydd yn bwysig yw cario ymlaen be ni wedi dysgu ar ôl heddiw. Okay, so pobl ni wedi dysgu, roi e mewn i practis ac ymarfer pellach. Neges olaf o fi yw diolch yn fawr, wrth gwrs. Diolch i'r staff hefyd sydd wedi cael ni. Iowan, Alec, diolch yn fawr. Legends, wrth gwrs. Diolch i hwylus ni hefyd. Clap mawr i chi gyd. Diolch yn fawr. And on that note, hwyl fawr. A ewch a cacen cyn i fi mynd â nhw. That's a wrap.